Ini payakumbuh juga nggak terlalu kasar ya, saya bilang ini masuknya di 1000. Enak buat gerus, tapi batunya mudah kegerus juga. Di bawah belum kena. Wih. Ini saya rencananya saya nggak mau mirror, saya mungkin nanti saya satin atau mempertahankan bawaan dari sellernya, bawaan dari pandainya. Nanti saya mau buat matanya yang agak sedikit mirror. Jangan lupa sebelum mengasah batunya direndam dulu sama air kurang lebih 5 menit atau 10 menit lah ya, sampai dia meresap, airnya meresap ke batu. Jadi enggak apa namanya, jadi enggak mengurangi performa batu gitu. Itu fungsinya, salah satu fungsinya direndam sama air. Dari suara kosrekannya juga enggak terlalu nyaring ya, benturan bilah sama batunya. Teman-teman yang dari Sumatera Barat, khususnya di Payakumbuh, mungkin sudah pakai lebih dulu batu ini. Ini nyampe ke Depok lah ya, Depok Jawa Barat. Kalau mau beli batu Payakumbuh yang kayak gini, teksturnya coraknya kayak gini, saya beli sama teman saya di Facebook ya, namanya cari aja Perkakas Bayu Agung. Saya dapetnya dari beliau. Ini kurang dapat di pangkal ya, nggak rata bevelnya.
Kita berganti batu. Oke, kita berganti lagi. Kita naik yang tadi barusan itu batu Bogor. Kita pakai batu yang dari Jogja nih, yang saat terima patah. Ini saya lem pakai lem Korea ya. Ini grade-nya kisaran 3000.
Sapton 5.000 keramik. Nah, jadi kenapa sih setiap kali dikosek kita meraba dengan jari dari atas ke bawah gitu? Ya karena salah satunya untuk memastikan apakah bilah itu rata sempurna dari atas ke bawah atau dari bawah ke atas. Ya. Makanya ada yang bilang ini sudah masuk main rasa. Jadi diraba burnya sudah rata atau burnya sudah hilang apa belum gitu. Nah, makanya jari kiri ini diusahakan selalu bersih. Itu pesennya Bang Hakim Sidik waktu itu. Oke, udah enak, udah rata. Oh, ini dikit nih. Ini sapi ya, stroppingnya ya, kulit sapi. Hmm. Berubahnya nggak terlalu signifikan dari batu sebelumnya. Tes lagi ya, tes lagi, tes dari ujung dah. Ini udah kena. Enak dah. Oke, ini adalah batu Yudhistira ya. Yudhistira Pacitan. Range-nya di 7.000 sampai 8.000.
Ini batu karakternya juga bisa ngegerus bilah ya, hati-hati juga ya. Walaupun halus tapi masih bisa makan bilah, menggerus bilah. Oke, saya rasa cukup ya. Micro bevel dapat, jadi badannya satin, yang mirror itu di matanya ya. Kalau nggak rata-rata amat mohon dimaklum, saya juga terus beradaptasi. Nah, saya tes dari tisu. Oh, kalau udah tisu udah dapat, berarti matanya halus. Udah dapat, walaupun dikit, tempatnya juga sempit. Mudah-mudahan bisa ya. Kalau tisu udah kena ya otomatis plastik juga lancar ya, kertas sampai lagi. Cuman patokan saya bukan ini sih. Kalau saya lebih ke mendeteksi matanya itu sudah rata, benar-benar rata dari ujung atau dari bawah sampai atas ya. Ya kalau mau ngetes ketajaman ya langsung aja di sapi atau kambing ya. Enak lah pokoknya. Kalau mau dihitung estimasinya, kalau mau nonton ya paling tadi kurang lebih 3 jam, 2-3 jam lah sampai tajam. Baik, terima kasih teman-teman sudah menyaksikan video saya, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, selamat